Ne ke rata go leboga Ngaka ba ka moka le hlweleng le sepedisha mmereko ga botse mo le berekile kudu. Ya nkono opela mo sese nkono opela mo bona jo Hakina pila yelo Hakina pila Aro go pelle ngwana ka wena bina le go Hakina pila yelo Hakina pila yelo Hakina go pila yela Hakina go pila yela Hakina go pila yela Ke wana wa modimo Hakina go pila yela Hakina pila yela Hakina go pila yela Hakina pila yela Ke wana wa modimo Hakina pila Hakina go pila yela
ke na le abuti ke na le bona mabapi le tabeng ya matshwenyego ka gare ga maphelo a bona. Sesi le abuti le ya tlaišega fela ka gare ga ditlaišego tša lena le tshwenya ke badimo ba gabo lena ba le tshwenyetša eng? Badimo ba re bothata bo bogolo bo dirile ke mmago lena le papa go lena. Mmago lena le papa go lena ba ahlogane ene ke kgale mara ba ahlogane ka gare ga kahlogano ya bona ba be ba nyalane. Lentswe le re ge le bolela le re abuti shu a kgone go swara tšhelete a kgone go ka ba le tšwelopele. Abuti ebile go buile go fihlile moleko o mogolo wa gore a thome go tshwenya ke bolwetši ba gowa. Abuti ge ke mo lebeletse ke bona bothata bo bogolo bo e leng gore ba nyaka go bona a sepela a iya mo e leng gore ge ke lebeletše go tlo ba go le kgausi le metsi gobane go na le moleko o mogolo o e leng gore ge ko lebeletše abuti motho gore a tle a mo kgone go nyakega gore a mo iše nokeng. Ge ke sepela le moya lengelo ile ntsamaiša le abuti re ye mo go nang le metsi gona badimo go thoma go tsoga papage o allang a re bana ba ka ba kae le pheta ditaelo le phetang ditaelo le nyakana le thušo. Mara papa go lena walla o re abuti ngwana ka o reng ka nna mo ke tlaišegang gona. Mama le bolaile ke taba ya tlhalo ge basadi mosadi le monna ba nyalana ba boa ba hlalana a ba sa dira dilo mo badimong tša go bontšha re go na le tlhalo. Batho ba bantši ba tšea lenyalo serious mara ba palela ke go tšea hlalo serious. Okay, a ke hlalose so nto ile go batšantši papa go lena o tšere dikgomo nyetše mmago lena mmago lena le papa go lena go ba le mokgwa wa gore ba kgaogana ka morago ga gore ba kgaogane kgomo tšela di lenyatšeng di sa swere ke badimo ba tseba le lefaneng ya gabo lena ya gabo mang ya gabo papa. Le buile le tlaišegile le bitša ka fane ya ga mangoniwane o boetse neng go bitša ka fane ya bo papago abuti o bitša ka fane ya kae ya mamago ene o ngwana wa lesogana ene o ngwana wa tate. Bothata bo bogolo ba lena ba gešo medimo ya gabo lena e llela lena lebaka le legolo la gore tate a lle a nyaka bana ba gage o lla ka lebaka la gore o lenyetše. Monna le mosadi ge ba hlalana ba ne motse bobedi ga bona ge ile gore a ba sa nyakana a ba tswe ka mogare ga lapa le lešalele la gabo bana. Why? Lebaka ke gore ge re nyalana re gahlantšha medimo ande ge re fetša go gahlantšha medimo ge re hlalana a re sa kgaoganya medimo ya gabo rena ka lebaka la gore lenyalo la sega gabo rena ga le na tlhalo. Ge mosadi a betha monna a mo kitimiša ka dilepe a nyaka go mmolaya re bitša family ene ge taba bona re e seka e pala re ria jwala re lokolola ngwana wa batho ka lebaka la gore banna re tlo tlaiša basadi re tshepile gore lenyalo la borena le netlhano re lokolola ngwana wa batho gore a ye go dula goba a bone ke ba bangwe ka lebaka la gore banna ka gare ga lenyalo re swanetše re swaraneng gabotse. Taba ya lena ke tlo e thuša so mmago lena o boloketše ku papa go lena o boloketše ku a ba kgone go rera ditaba ene mola ba sa kgoneng go rera ditaba go bile le dikhu ka morago ga tlhalo. E re ke hlaloseng tlhalo ka botlalo gore e dirang mo badimong gobane baswa ba gone jwale re kitimela go hlala. Ge ke hlalana le wena ntle le go bitša bagešo badimo ba geno ba tsamaya ba etela ba gabo tate ba re goreng bana ba arogane ba ema ba le lebelela
ba nyaka go bona re bakgalabe ba ga botate ba tlo dira eng ge medimo ya ga bolena e mengwe e thoma go ngala ya bo mama e dula kua ya bo papa e dula kua ke nako baloi ba thomang go ba le access ya gore ba kgone go tla godimo ga maphelo a lena se se o phetse boima ka lebaka la gore ga o ne tšhireletso o tsene ka gare ga kereke wa rapela wa se arabiwe o sepela godimo ga ditaelo ke gona go lekang go ba kaone gone jwale ka lebaka la gore wa pheta mara badimo ba geno ba re gore dilo tša gago di loke ke lebaka la fane ya ga botate gobane badimo ba geno ba ga botata go lena ba lebelaela o bitša ka fane ya ga botate motse wa mmago le papa go kae o konokaneng go dula mang ka gare ga ona go dula wena le bana ba gago abuti o dula kae o nna ko digwane abuti a kere ke ngwana le sogana go na gore ge e le gore motse wa geno o nokaneng re tshwanetse re tšee motse wola wa nokaneng abuti a ye go dula ka gare ga ona gobane ke motse wa mang wa gabo jale tabashi wena le abuti a le bone ka leitlho le le teng le yangangišana a le kgone go dula fase gobane baloi ba le berekile ba le dirile gore le felelane pelo le lo ka dilo tše nnyane tše di sa reng sele tharollo ya lena gore le tle le loke re santse re ya go bereka motse o e leng gore ge ko o lebeletse le dula ka gare ga ona fela re o bereka e le ge re tsoša sedimo sa ka mola gare ga lapa gore se be le maatla mmago lena le papa go lena le swantse le o ria jwala ka gae le kgopela le batswadi ba lena phoso gobane batswadi ba lena ke bona ba le latlhetseng ka gare ga seemo se lena le leng ka gare ga sona go jwane re le bana ba motho a re a swanela go sokola go swana gonwe le ge nka botsiša buti ka mokgwa a godileng ka gona ka re mosadi wa gage o kae ya buti a gona se se monna gago o kae o ra gore le le ba babedi a le ne ba lekane number 2 le le ba babedi wena o le kgarebe o šetse ka gae abuti o tswele o ile go tekagela digwane na ge mmago a robala o boloketšwe kae ko sohoko re ne metsi e meraro mme o boloketše sooko o digwale o nokaneng motse mosadi ga a nyetšwe ga a fetša go hlokofala ga a bolokelo ka gagabo a ke tsebe gore ba etse ba bathontona mosadi ga a ka nyala a tswa ka mo ka mohlobolo a ya kua pele a fihla a pallwa a lwa le monna ba hlalana a hlokofala ra mmoloka ka mogae le tlo kgwa lena le leng ka mogae le šetšeng le tlo bolakeng ke dikgomo tšela di hlabanang mosadi ga a paletše ke bogadi ga a fihla ka mogae re mo nyakela stena a dula mola and then a re ga a robala ra mmoloka ka gagage mmago lena ba mmolokile kae ko gagabo a e kgonagale a e diriwe re ka se go hlabele kgomo wa mohlobolo ka mo ra bua ra go hlabela kgomo wa go gogoga ka mo ra bua ra go hlabela kgomo wa hlobošo ka mo ge re nyala go na le kgomo ye re bitsang ya mohlobolo go na le pudi ye re bitsang ya leseka ya go tlemagantšha badimo ya go tswa ga gabo tate le ga gabo mme ge mosadi a hlokofala go na le pudi ye re bitsang ya thetho ya go mo apeša go na le kgomo ye re bitsang gore ba bang ba no tseba ile kgomo ya lehu a se kgomo ya lehu ke kobo ya mohu ka gore kgale go be go sena mapokisi mohu be re mmoloka re moputukile ka mokgopha wa kgomo ke kobo ya gagwe re ka se mo hlabele ka mo mosadi ga a hlabele kgomo tše pedi ka gabo ge a hlabela kgomo tše pedi ka gabo badimo ba thoma go botsiša gore bothata ba gore go tle go hlabiwe dikgomo tše ke tšang kgomo tsena tša mmago di hlabiwang kua ga geno di go thiba manyalo a lena gobane lena le o nyalwa le nyalolwa kae ka lebaka la gore kgomo šedi tše pedi di lekeletše badimo ba putša gore na kgomo tše ke tšang di hlabelwang ka lapeng le le tee di hlabela motho o moteng o ra re ka go hlabela kgomo tše tharo ka ga geno a go kgonagale stena se le reng se gona ke sa mmago lena bitšang ba ga bo papa go lena ba tle ba se bege ge ba fetša go se bega le rieleng batswadi ba lena dilo go ya ka tsela batswadi ba lena gone jale ba robetše ba gahlane ba bolela ba thoma go tetshola godimo ga dilo tše ba di dirileng mara lena ye nako ke lena le go balang
ke eng ntwe ile ka mo go wena sese a go ne ntwe ile ka malome go loka mo go wena a go ne ntwe ile ka re ya go bereka so malome re ya gae ku lapeng la batswadi moya o re re ye go bega lapa le la mara le bega ke ba ga bolena ba ga bo papa go lena ka ge ile gore fane re bitsa ka ya mang se se tša bitsa ka ya papa ka gore mmago le papa go le ge ba ka hlalana malome wena o tlo no bitsa ka fane ya bo papa go gobane fane ye e le nyetše ene dikgomo ga di a boela morago madi ga tšhologile o ka walla wa bušetša kgomong wa bušetša morago ge o hlabile kgomo ntšhitše mohlobolo go e ba letlhalo nna re ya gore yanka madi a le re a hlabileng re a tšholotšeng mosadi a dumela ra wa wo ke monnaka a ke re pele re go nyala sesi re ya go bitša re re monna o a dumela re a go nyale na ra bua ra bitša moruti a re o a dumela re wa motšea wa re jalo go hlala o swantse o tsebe gore tšela ke di dumetšeng ke di lokiša jwang mmagong ke ba nyakelo stene mo steneng a tipitše ka fane ye e leng gore ke ya bo monno a sepela a ile naga ge e le gore mmago nyako boela faneng ya gabo a se phošo a ka tipitša ka ona a le ko marenote ka ga gabo mara lena le ka se tšhentšhela ya go bitša ka fane ya bo mmago lena papa go lena lenyetše a e kgonagala batswadi ba babedi ge ba hlalana a ba hlale bana batswadi ba babedi ge ba hlalana a ba hlale bana batho ba ke ba bagolo ba ke bolela maaka bomme mme ge batswadi le ba babedi ba ne motse ba hlalana ba hlala bana awa bana ba bathalo ene ge batswadi le ba babedi ba hlalana bana ba ka tšhentšha fane ba ya faneng ya bomma go bona awa ba bitša ka sa papa bona ba swanetše ba bitše ka fane sa papa bona go ntlela buti ba a sawe malwetši a no thoma gonu jwale gobane badimo ba nyaka fane ya gabo papage o boe ba mmoeditše faneng ya gabo mmage ka ge mmaga ba kwatile ka ge e tlo go sotlwa ka bogadi ba gage jale go ntse le go go bala buti ka age ya buti ya le mmo go yona nke ba nyetše mosadi nke ba ne lapa la gage nke ba dutše le bana ba gage ge re bolela so se se nke ba le ga gage a ne le monna wa gage mara ka lebaka la gore go bile le phoso ye e leng gore ba family ba ile ba tšhaba go ilokiša that's why batswadi ba ba ka ba le mo seemong se ba leng mo go sona lenyalo a sepapadi ba gešo ene ke rata go lemoša basadi gore ge o sebe wa kgotsofalela monno o ne ra eta go mmotša gore monna gešo a ke gane o nyala mara tšo ye menyana ke sa go bona go na le gore o dumele e se galo hlale ge o tshwenyiwa bitša batswadi ene ge e le gore monno o a tshwenya re mo raka ka lapeng mosadi o a dula ka mo a godiša bana ka fane ye gobane re ka se bušetše mosadi ga gabo ene ge e le gore monno o gana ka lapa mosadi o a boela ga gabo ba mo nyakele stene a dule mola a dule ka khutšo le bana ba gage ka gore mosadi ka segabo rena ga a nyalo gabedi mosadi a rwale mehlobolo e mebedi ge o dumela mohlobolo wa mathomo o tsebe gore wa tsena o tsene mara ba gona matšatšing a bolekgono ba ileng gore ba tšhwile ka mehlobolo e meraro go iša go e mene ba gona ene a ba e bone o kare ke bothata ntweo ge o hlala ba sa go ntšheditše magadi e re ge o hlala o botše bo malomago ba bušetše tša batho gore ba go lokolle mara lenyalo la go hlaba la lešira la kgomo la gore nna ke reke dithetho ke di iše ga bo mosadi ke mo apeše la e tseba nto ba reng ke thetho la tseba gore mmereko ona keng le a tseba gore keng thetho o e apeša ke basadi ba bogadi ba gago ba thekga letheka la gago gore o tlo kgone gore fa pelego ya go tlala seatla so ge wena o hlala go ne dilo tšeo di lebalang wa tseba go nyaka gore ge o nyala
nko lebelele re ke dirile nka dira unless o e tšwa go nyalla mo la holong magadi a gago wa transfer ka phone o se wa hlaba kgomo ka lenyalo la gago o no nyakana le di braai pack le wa se lenyalo leo a re lebitse lenyalo leo ge o ka re o nyala wa bona lenyalo la gago mo nageng ya mo o dulang ke a le botša ke re baswa baswa ge o ka re o nyala wa bona mo o dulang gona mo nageng ye wa bona lenyalo la gago le fapana le batho ba nage ka mokana ga yona o tsere nto wa se lenyalo eo magadi ga a transfer number 1 ya bobedi mosadi ga shala ya go nyalla mo go nne le holo o swanetse a be a tswile ka gagabo a rile tša setšo sa segagabo a go ne modimo a ka go tsotang gore o hlabile kgomo ntšhitše ba ntšhitše mohlobolo a go ne modimo a ka go tsotang gore ba geno ba phethile setšo sa segagabo bona ge go nyalwa wena gopola re go nyala o leka go gahlantšha gore ka gare ga lapa la geno go be le khutšo goba ka lapeng la gago go be le khutšo so se sente tlo le thušang ke ye teng ke jwala ba go kgopella batswadi ba lena tshwarelo le tlabeile ge le lokologa godimo ga tše e leng gore maphelong a lena a di loke e tlabeile ge re bula mebereko re bula pholo go abuti re bula tšwelopele go wena re bula mebereko e mebotse gore e tle le bana ba lena ba kgone go atlega gobane bana ba lena ba ka se lokele ke selo bokoko wa bona ba re ile diphoso go diragalang se se mo bophelong ba gago o tlhakatlhakane fela o tlhakatlhakane jwang re nyaka tlhakatlhakane a ke itse because nako ngwe ke na lona le keng lo tlhakatlhakana tlhogo e rahetse gabedi because e boeletse ngwaga o ene sele e ragalela ka 2011 o tlo latlhegela ke mogopolo ka lebaka la ge batswadi ba dirile phoso le atheka ke meleko gobane medimo ya gabo le naga ene maatla ge moloi a šala a go kgona go ra gore badimo ba gago ba feletse ke maatla ene o swanetse o tsebe gore badimo baka gore ba felele ke maatla ke eng ene ke swanetse ke tsebe gore badimo baka gore ba tsoge ba be le maatla ba tle bang protecte ke swanetse ke direile ke tlo le thuša ke tlo bolela le lena malome dilo tša lena di tlo loka mara tabagolo di senyegile go tloga morago le swanetse le bele ga bolena gone wele sese ore ga gabo ke nokaneng go dula ena malome kua o no tenyakela stene goba ba tlile ba sebega bo malome ago a se sebegiwe allright ke tla le thuša mo papa o kae o mo kae ke kgopela le nkemela ka mo ntlong le ba babedi a re tseneng ka ya le ba le papa go lebo ba re ya go bereka so mo ga mme moshibudi o kwele ke tlo ba romela ke tlo mmotsa ra berekiše dihlare tše di jwang le tše di jwang wa go thuša lapa la mama tabeng ya go ya go nyaka ngwana le tlo mpha date ye e leng gore lena le tlabele gahlane ke nyaka family tšela tše pedi ya gabo tatele ya gabo mme and then le tlo mpha date ye e leng gore re tlo ya kua ra ya go nyaka ngwana mme o labolang ke maoto ke kwešiša re o nyaka ka mola ntombeng ya mmalaganyane and then a tla go thuša malefa nkono bitša modimo re tsentšhe modimo mo ya re a kereke jwale o wangiwola ito rasa nto mo speakers wangiwola wangiwola yo wangiwola wangiwola yo uyeso wangiwola ubaba wame angiwola yo ubaba wangiwola uyeso wangiwola uyeso wangiwola wangiwola yo
ba ka moka re ye kantle